Tabuk je HIV je positive wngjak rok, ADC hapang hoite tamo uansuk tong tabuk borokno kaham khaina bagwi? Chwng awareness ni bisingtwi borokno sisarwnai je government ni facility manthai, je tabuk treatment ni bagwi GB hospital o tongo, teibo kwbangma chini Tripura ni haste o hospital o free treatment ni bagwi bebosta tongo, kintu kwbangma borok abono sai maya je ang omo hai bemar manjak kha hinkhe free treatment nai mano hai hwnwi sai maya. Chwng ADC haphang jaga jaga o omoni yagulo bo chwng campaign khainai, borokno tobonai, tobonwi borokno treatment khainani bagwi chwng scope phunugwi rwnai, lama phunugwi rwnai, borok oro jaga treatment khairokma khaijak mano hai hwnwi siri rwnai. Okay, thank you. Abo khe saboni bagwi? Obo back screen le aro khele no usnong ni ele kipruk. Khlaijakmani naharmung tamo? Tamo? Main hwnkhe to sal kolokma yagulo chwng chini bubagrani netrite puila aswkno chwng bubagrano belai belai kheno hambai mario. Tangwi hwnkhe bubagra tini tongmani bagwi chwng tini omo hai kaisa opportunity mankha. Chini bubagrani hard work bai, bubagrani naikol phang bai, chini Honorable CM, Honorable Deputy CM, joto EMs, joto MDCs, joto leaders rokni khoroksa khoroksa chubamani bisingtwi tini chwng obo o panda narwk mankha. Tangwi hwnkhe sikla chalairokno chwng omo hai khe teibo positive o tubuwi borokni naharmungno teibo kwkrwk khlainani bagwi chwng kaisa thwngmungni bisingtwi, rwchapmungni bisingtwi chwng bono kaisa motivational lama phunuknai. Chwng oboni o music ni no karwibo oro tei chini sikla chalaino motivational ni bagwi chwng chini seminar narwkjak tongo, HIV tei chini drugs no twi, drugs ni chini sikla chwng bahai khe phiyoknai, HIV no chini sikla chwng bahai khe protect khlainai, tei chwng recently chwng data mankha je Tiprasa amchai amchaio chini sikla chwrai belai kheno HIV affected wngwi tongkha, hwnkhe bono chwng kasunarani bagwi chwng tamo nangkuk hwnkhe chwng omo hairok chwng kaisa program khlaiwi chwng borokno o lama ni chwng sotoni tubuna nango. Aboni bagwi chini joto EMs tei chini MDC, joto deputy CM, joto CEM, jotoni uansukmung bai chini bubagra naikol phai tini o program narwkjak. Sarbosni bagwi khlaijak obo? Salnwini bagwi. Tei bisi brum brum tongmo khlaijaknai omo? Chwng tongsak to continue wngwi thangnai, chwng phaima ulo chini yagulo bui khada khaina abo chwng guarantee maya, but chwng tong sak jora tele chwng khlai thangnai. Ang norokno kaisa data rina muchungo. 2021 ni April tarik jora 702 jona chini oro drug user tongo sara Tripura o. Injecting drug user, IDU hwnwi. April ni simi tabuk December jora chini thani data phaikha 64. 17 theke 20 umorni 29 jona, 20 theke 24 umorni 25 jona, 25 theke 35 ni 10 jona. Aboni bisingo uanama swngsa tamo sai de man, joto jon drug user tongo, aboni bisingo 99.9% chini Tiprasa rok HIV positive manjakha. Chwng puila kha khaimani o salini youth festival no 500 taka khaiwi entry fee khai chwng o youth festival no khainai hwnwi. Yagulo chwng chongkha haiya kho alarming situation chini oro Tripura o tabuk. HIV manjakmani drug user rok bangrwk bangrwk wng tongmani. Aboni bagwi chini sikla rok no to drug. Chwng norok jotono sai mankha. Baichung Bhutia no chwng drug, anti drug ni chini brand ambassador khaikha. Eka khe o drug ni message no sara Tripura tini oro 50,000, 30,000 borok phainai rokno anti drug ni message no spread khainani bagwi 1 koti taka chini thani ADC ni haphang ni thani chwng jodi khoros khaikha hwnkhe chini Tiprasa ni bagwi chwng khoros khainai. Norokno kaisa ang data rinai, nai nai di. Tabuk swk jora April mas jora Khumulwng amchaio jotoi 41 jona drug user tongo. Khowai town amchaio 27 jona drug user. Birgu Das Bari o 47 jona. Mandwi o tongo 42 jona. Belbari o tongo 17 jona. Khamting o tongo 26 jona. Hawai Bari tongo 14 jona. Basai Bari o tongo 40 jona. Jirania o tongo 37 jona. NIT o tongo 37 jona. Burakha o tongo 15 jona. Kamalghat o tongo 5 jona. Baijalbari o tongo 45 jona, tei Lephunga o tongo 12 jona, total 402 jona. Aboni bisingo uskango Burakha o 17 tarigo chwng test khai naimani, 12 jona test khaijakmani bisingo 10 jona HIV positive chini Tiprasa rok. Agami 5 bosoro o HIV positive wngnai rok borok tabuk medicine bo na phaiya. GB o thangwi borok medicine na phaiya. 5 bosorni pore o HIV manjaknai Tiprasa rok bwtap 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 khai hao kwlai thwiphainai, musuk kosok swi kosok hai khe manamwi thangbainai chini sikla rok. Aboni bagwino chini obo hai rang rohorwi phano chwng borokno message ri mankha hinkhe chini bagwi belai kaham wngnai. Aboni bagwino uskango oro final chwng jokhon Tripura Football League final ongphuru bahaino kwbangma Tiprasa rokno chwng uansuk laimani oro chwng blood test khai rinai hinwi. Phiyaba blood test muchungwi khaiya hinkhe chwng jur khe khai maya. Aboni bagwi chwng puila o hai khe youth festival khai puila chwng awareness camp, awareness khainai. Obo bai phano wngya hinkhe Maharaja sao February masa tai kaisa khainai. Obo hai khe protek 2 mas ontor ontor chwng tabuk awareness camp khainai. Oboni bagwino chini tini no obo norok bahaino chini social media ni friend rok bahaino chwng koktwma ma pirnai, tongthok lainai, rwchapmung khwnalainai, mwsamung khwnalainai, phiyaba no to drug, HIV no kasonani, drug ni twino HIV phaio, o drug no swkang kasoka hinkhe HIV bahaino mwthakjaknai. Aboni bagwino tini chini Lucky Ali, khwna Papon, tini chini oro Koloma Band, khwna phainai chini Borkhunglal Rangkhol songno khobwi kwbangma chini local artist rok bahaino. Aboni bagwi joto lukurok norok media rokni bahaino chwng belai khe chubachu nango. CM sir. Sir, omo je ko bai tamo related? Relation belai khe tongo, tani khe youth festival khaijakmani main uddesyo wngkha youth rokno nahornani. Chwng kobok kha hinkhe chini Maharaja jeswk kok kaham sadi, chwng jeswk kok kaham sadi, chwng hai kobokma bai borokno khwnaroi maya. Phaidi, oro jagao chwng drug awareness campaign khainai hwnwi kobok khe kebo phaiya. Hinkhe chini nahormung youth rokno bahai khe drug tei HIV ni hakchal tongrok mano. Omo chini nahormung, chini motto. Hinkhe chwng tini youth festival khai ha mane tini Lucky Ali perform khainai, khwna Papon perform khainai, local artist rok bo oro jaga promote wngnai, borokni talent no borok chini Tiprasa rokno phunugwi manai. Aro jagao chini youth rok kwbangma hajar hajar chini youth phainai. Hinkhe tini je chini artist tongnai rokni bukhuktwi, chini leaders Maharaja ni bukhuktwi jodi si AIDS tei drug ni bisoyo at least dui tinta shobdo kok sama bai phano jotono siwi thangnai. Hinkhe omo belai relative hai se. Youth rokno chwng bahai khe nahokgra mano, khwnaroma grano, karon chini khwnarojaknai medium wngkha festival kaisa part, jemon football wngkha bobo kaisa part, aro jaga bo chini maximum youth ni phaio. Tini ma pha rok nijeni bwsano sanani hinkhe kok khwnaroi maya, hamya hwnwi sanani phano scope maya, hinkhe o jaga borok phainai tini enjoy khai phainai, enjoy ni bisingtwi borokno sai khwnarok kha hinkhe borokni bo uansukmung phainai, borokni bwkhao motivate wngnai je chwng chini dopha no hamkhrai tobonani, thansa tobonani hinkhe chwng si swkang phan gwnang tei rog mukto wngnani nangnai. Chwng chini bwskango rog kwrwi, bemar kwrwi hwnkha hinkhe se chwng dophani bagwi samung khai manai. Hinkhe chini youth rokno borokni je period o chwng awareness khainani belai khe nango. Hani bagwi chwng youth festival ni bisingtwi chwng borokno drug tei HIV bai hachalnani bagwi chini omo target tei aim. Kebo kebo habang phatar hinwi tongo, omo swk rang swbai khaimani, o drugs kaisa no to awareness khaimano. Omo hai bisingo je important, tei kisa se kunu sana tongkho, omo hai lukurokno je uansugwi tongnai, je rang omo hai khe swbai tongo, sadharon drugs ni bagwi jodi kebo kok sai tongkhe, tamoni kok phiro. Rang, karon chini jubok rokno chwng rang jeswk swbai di, chwng borokno rang bai simi swbaiwi borokno hamrwi maya. Hwnkhe chwng oro jaga festival ni madhyam no hwnkhe rang 1 koti taka se bo chini bagwi dophani bagwi mungsaya, chwng chini dophano hamrwnani eba sisa rwnani bagwi chwng nangkha hwnkhe teibo ma khainai. Omo chwng 1 koti no bui hoito question khainai, omo bai kaisa nok tangmano, building tangmano, development ni kaisa road swnai mano hai hwnwi hwnai. Kintu road swnanai, building swnanai, nini school swnanai, college swnanai, chini jubok rok pori manai ja borokni omo se kwrwi, mentality se kwrwi, borok drug bai lomjak, HIV bai lomjak hinkhe chwng infrastructure swnawi, development swnawi twma khainai ba. Chwng to infrastructure chini development samung khaio chini dophani bagwi, chini society ni bagwi. Kintu chini society si omo hai kwlwkjak wngkha hinkhe chwng development no simi nahoi tongkha hinkhe chini twma lab wngnai ba. Hinkhe chwng omono koti koti khoros khaiwi phano chini dophano chwng sisa rwnani bagwi chwng yapri ma sinai. Bo